Ting. Buah duku, buah durian, matang satu di tengah hutan. Cinta abang. Wow, mantap. Pantun lu bagus. Pantun lu bagus tuh, gua nggak sangka. Pantun sambar geledek. Pesannya sini, tadi apa bagus? Pantunnya apa? Amen ting. Iya. Coba. Ting. Kapan mantun? Nah, lu Ayo, gua ajarin kalau pantun. Ting. Buat apa berkain batik? Buat apa terserah, mau kondangan boleh, mau ngebesan boleh, terserah gua. Batik-batik gua. Sialan lu. Coba. Buat apa berkain batik? Iya. Apa lagi monyong? Oh, lu minta jadi sama gua? Lalu tadi ngomong aja Ayo. gua. Ayo. Buat apa berkain batik? Buat apa berkain batik? Kalau tidak dengan bajunya. Kalau tidak dengan bajunya. Buat apa punya istri cantik? Buat apa punya istri cantik? Lebih Kalau nggak baik. bisa dipakai. Bego, heh. Ngomong lu begitu, nggak boleh begitu. Lah sekarang mah cantik banyak bencong cantik kan? Susah nyari bini. Oke. Tahu-tahu ada pentolnya aja malam pertama. Kita nyanyi yuk. Nyanyi. Iya. Wah, ketawa aja lo. Lo, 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 lo. Wow. Oke, hadirin. Baiklah hadirin. Baiklah hadirin. Saya akan bawakan. Saya akan bawakan sebuah lagu untuk Anda. Bang Haji ngejahit nih. Saya kebiasaan di Islam KTP. Oh iya. Jadi kalau nyanyi, Alhamdulillah. Saya akan bawakan sebuah lagu. Kondor Pak Haji. Kondor. Dia sih ngomongnya gitu ah. Ya begini lu begini mulu gua nggak- Gua udah kebiasaan kalau ngomong kayak Bang Roma, gua emang kayak gitu kadang-kadang. Oke. Oke. Saya akan bawakan. Saya akan bawakan anjing pelacak. Ah, dia mah begitu sih. Halo. Ya, baik hadirin. Baik hadirin. Saya akan bawakan sebuah lagu. Saya akan bawakan sebuah lagu. Oma anjing lu. Tawa mulai. Kok ada Bang Oma denger gua nggak enak loh. Makanya kita tuh punya mulut jangan sekate-kate. Iya. Karena lidahmu itu harimaumu. Wow. Lidah itu sangat tajam, tajamnya daripada pedang. Bicaralah macam-macam, asal jangan menyinggung orang. Karena jadi Lu ketawa aja lu netein yang banyak. Bang Del, Ah, sini. iya. Kita membuat orang tertawa itu adalah ibadah. Amin. Jadi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita membuat orang tertawa begitu banyak. Banyak. Subhanallah. Subhanallah. Insya Allah kita masuk surga. Amin. Masuk, lu aja duluan. Selamahan gue. Tadi ada malaikat bilang, Burhan, itu Bang Dul. Iya, kebetulan kan lewat Kober sebelah sono. Aduh. Aduh. Jangan Han, jangan bawa gituan nak. Kata malaikat suruh mampir Jangan, nanti di situ, ha? Jangan ah. Hah? Yang lain Udah aja. ditungguin di sana. Ya, lu aja. Pakai mobil tanpa pakai lampu merah. Enting aja tuh enting. Oh, jangan. Sudah dipesan. Jangan, gua masih ada kontrak lagi. Mobilnya bagus. Gak mau gua ambulan. Lampu merah juga lewat terus. Ya, gua nggak mau. Emang Pakai musik. La ilaha illallah. Illallah. So, ah, mayatnya jatuh. Oke. Iya. Iya, kita nyanyi. Baik. Coba musik, saya minta lagu karya cipta Bung Haji Romah. Wah. Yang berjudul Persetan dengan Cinta. Ini Bang Haji goyang-goyang mulu dari tadi. Palises, palises. Coba nadanya di mana? Dulu. Masya Allah, ini capek sekali saya hari ini beneran. Subhanallah. Coba sebuah lagu Persetan dengan Cinta. Dulu. Dulu. Dulu pelan kenapa lupa? Ya Allah ya Rabbi. Dulu. Aduh, aduh. Ini lagunya emang begini. Asal dulu ceret, dulu ceret. Oh, tiga kali mengset ini. Bang, bang, saya mau nanya, Bang, maaf ya. Bentar ya, Bang Dul. Ya. Ini emang kalau lagu persetan begini? Iya, emang begitu. Bagaimana, Bang? Jret. Jret doang lu. Coba yang bener, Bang. Dulu aku. Oh, pakai aku, tolol. Lah lu. Maaf hadirin. Maaf. Karena saya baru kali ini bergabung dengan mereka. Iya, saya maklumkan makhluk omat tolol. Oma lupa sama lagunya. Oke. Lu jangan ketawa ngongkong, PA. Lu ngomong lu liatin aja. Lah sayang Han, Gak apa-apa, masih kecil dia, baru SMP. Ya kecil juga kan orangnya, bawahnya lega. Oke. Kamu kok bahasanya ke sana sih? Maksudnya lega cara pandangnya. Jelasin Sebagai warga dong. Jakarta. Jadi yang intonasinya dan artikulasi Warga biar nyaman. Jakarta itu kan rukun tentrem enak begini. Iya, orang sini Pik, orangnya kompak-kompak. Bertetangganya juga akur, nggak Luar pernah ada biasa. keributan. Ini tergantung Pak Lurah, Pak RW dan Pak RT. Luar. Iya, damai semua tanpa ada Tepuk perang tangan sana dong. sini. Iya. Kalau soal ibadah orang-orang sini yang Alhamdulillah. Masjidnya maju Han. Rajin berarti banyak. Iya, apalagi sholat subuh maju semua. Rajin jamaahnya banyak. Imam doang sendiri Allah Akbar. Ada tua lagi. So tau lu ah. Gua tadi di musola situ tuh, alhamdulillah gua maghrib. Iya. Gua alhamdulillah situ maghrib. Gua Sholat itu sini. Maghrib. Sholat. Gua bilang di situ maghrib tadi. Sholat apa? Bego, gua bilang tadi di situ maghrib aja. Sholat. Oh, ajan situ. Iya, ajan di situ. Oh, lu yang ajan. Gua mah di panggung lagi beresin bocah. Gila. Yuk, Kalau persetan dengan cinta. Sama agama biar cinta sama agama. Iya. Kita biar kata seniman sama agama mesti cinta. Iya dong. Contoh gue. Heeh. Sholat Jumat. Heeh. Hari Rabu gue udah jalan ke masjid. Sholatnya hari apa? Jumat. Jumat datangnya? Hari Rabu gue udah jalan. Emang lu gila? Jumat udah nyampe. Coba musik lagi. Dulu aku. Terima kasih. Assalamualaikum. Bego. Orang nggak nungguin. Tadi kata dia dulu aku gitu doang. Dulu aku udah kan? Udah. Sudah. Orang pemain lenong yang lahir di ember begini, Bu. Salah mulu. Bukannya salah lu, Bang. Dulu aku demikian apa? Oke. Lanjutin. Langsung. Coba jreng. Jreng. Dulu aku memuja cinta, setelah ku tahu cinta yang palsu, setelah merana karena cinta, kini aku membencinya. Setelah ku tahu cinta yang palsu, setelah merana karena cinta. Yeah. Goyang. Inilah penyanyi gila. Cinta membuat susah pikiran. Salah penyanyi ini. Gila itu. Akhirnya bisa menguruskan Pada. Yeah. Apa lagi kalau patah hati? Nyanyi gila. Sedang bercinta ditinggal pergi, akhirnya bisa nekat gantung diri. Lebih baik hidup sendiri tanpa cinta, aku bahagia. Cinta. Dar. Waduh, ada orang budek belangsak bener. Capek dah. Kalau ada orang budek yang pasti leher gua pada sakit. Bulan apa-apa pasti diseksa. Halo Bang Bolot. Hidupin lah ini. Set. Udah ada suaranya. Suaranya ada. Di sini mana sini? Oh no! Bang hidupin bang, hidupin bang. Gedein, gedein. Halo, halo. Udah Nih. kedengeran. Nih. Kayaknya kali ya. Bukan baterainya, kupingnya dapet. Itu gede banget. Apaan? Wah, rokok saya jatuh tuh. Waduh, rokok cepet banget. Kantongnya bolong apa ya? Kantong bolong apa orang lempar dari sana? Giliran rokok cepet banget, gua pegang kebagian. Kantongnya bolong. Udah ada suaranya itu. Dia mah enak banget, kita ngelawak 2 hari 2 jam gak orang lempar, dia nongol lempar semua. Iya, sini yang dikit. Ngapain lah? Lagi nyanyi. Lu ngapain? Lagi nyanyi barusan. Di tadi. Nyanyi. Lah kan gua ngeliat kan barusan. Iya, lagi nyanyi. Joget. Nyanyi. La ilaha illallah, mulai jadi seks sama dia. Nggak ada musik, nggak ada apa, joget. Ada lu. Keren gila lu kalian. Ada musiknya. Dulu jret aku jret jret. Iya, lagu main lama. Bener. Ya. Tahu dia. Tahu dia. Pas dia. Iya. Itu lagu Haji Rhoma Irama. Dulu jret aku jret jret. Lagi aja Mansur. Ya. Lagu Oma, tadi udah bener Oma, Mansur mah bukan begitu lagunya. Ganti-ganti mulu sih lu. Kalau Mansur lagunya begini nih. Oh, tiada berguna di kau mengharapkan kasihmu kembali. Lagu Mengijet, tukang musik lagi man. Lagu Mengijet tuh. Ah, Lagu Mengijet. Mansur Mengijet. Buset, malahan dia sama gua. Kalau Maggie Jet begini. Maggie Jet kasih tahu, Maggie Jet. Maggie Jet. Ah. Ya, abang bukan aja bang. Bukan aja diambil. Sambar geledek. Udah 5 bungkus itu. Kagak dibagi lagi, gua bacok lehernya. Bukan apa, gua jadi enak nih. Ya. Ah, salep. Bukan begitu. Bukan apa-apa, gua jadi nggak enak nih gitu. Ah, dibagi sih lo kan nggak enak. Iya. Ini yang marah gua apa dia sih? Itu tadi lagunya. Gua kantongin nih. Kantongin. Besok ada yang ngerokok. Ye. Itu lagu Maggie Jet. Jet. Putus lagi cintaku, putus lagi jalinan kasih sayangku padamu. Sabar ngeledek LP apaan begitu? Udah selalu lagu lu. Ya, dia kagak tahu. Bang, maaf ya. LP yang saya tahu lagunya lagu perempuan. Bunga mawar merah, satu tanda cinta. Ini lagu Ipa. Ini orang kalau lahir dikerok kayak voucher begini nih. Irfan mah bang, sejengkal tanah yang hilang akan aku genggam. Isyalia. Ketok aja lagi apa ya? Lo ngomongnya berdua, gua puyeng. Apalagi gue nih, mana keras banget miknya, mana puyeng. Iya, kalau itu mikir. Mikirin apa lu budak doang? Lu mah enak tinggal, Oma Irama, Mansur S, Migi Jet, gue nyari lagu udah bingung, tolol. Iis Dahlia, bagaimana lagunya? Nih Iis Dahlia mau gue tahu nih. Di malam perkawinan kita, di tengah meriahnya pesta. Hamdan. Buset ya. Hamdan RTT tuh. Itu Iis Dahlia apa tadi katanya Iis Dahlia? Ah, lu cuma bisa nyanyi doang kagak tahu lu. Bolot, kalau Hamdan ATT lagunya nih ya nih. Kalau kemewahan yang kau harap dariku, terus terang ku katakan semua itu ku tak punya. Gile. Gile. Kalau gua mana sakit, mana kagak bener. Dilema lagunya. Oh kawan, dengar laguku ini, hidup di bumi menyiksa diri. Bokir. Bokir mah bolot. Saya lah penjual daun, mau ngiter makan belum? Kalau dagang kagak laku, bagaimana? Nah, lu tahu nih. Apa? Lagu. Oh. Kata yang tahu aja, gila. Gua diseksa sama dia, lu tahu kagak? Lu mah enak budek, mobil lu banyak, duit lu banyak, budek doang. Rumah banyak, kerjaan tibang, ha, ho, ha, ho, juta. Mana paling mahal, mana paling kagak capek? Gue yang capek masih nggak mampus. Ya, Pak. Tuh, lu mah enak budek doang. Hah, Hamdan ATT 10 juta. Oma 10 juta, gue setengah mampus. Lu ngomongin lu mah kaya enak, budek. Lu mah enak, budek. Gua kalau kagak budek kagak dapat duit. Kalau nggak budek nggak dapat duit. Iya, mendingan budek bener ya. Iya beneran budek, mendingan budek tuh. Ya. Lu mau budek lu? Gua ogah dia menjalik. Ini gua kaya tapi nggak budek. Ah, gua mau ah. Besok gantian ya, saya budek ya. Lu budek makanya juga Biar dapat rezeki banyak kayak Bang Bolot. dapat duit banyak makanya. Alhamdulillah. Besok saya ambil ya karakter Bang Bolot ya, saya budek. Iya, lu jalan Jalan Cengkareng. Iya. Terus? Lampu merah. Iya. Kayak sono. Terus Jadi lu ditabrak mobil. Ntar nggak ngapa-ngapa. Mati. Mati. Ntar dapat duit. Nggak banyak duitnya. Dari mana? Kan banyak yang ngelawat kan. Buset dah. Udah ikhlas banget temen dapat duit, sekali dapat tuh mampus. Sekalinya gue disuruh budek, mati. Jadi mah enak budeknya, kontraknya budek. Lah gue budek disuruh tabrak kereta, tabrak mobil. Ini di kampung apa nih? Cengkareng Timur. Ini rumah. Ini Cengkareng Timur. Nah, kali jelas mah jauh. Buset Cengkareng Timur. Gue denger kesel apalagi lu Han. Makanya gue juga kan kesel gue bagaimana. Tadi gue udah nanya sama PRT sini. PRT ini kampung apa? Ini kelurahan apa? Ini Cengkareng Timur, Bang Burhan. Lah, lu bagaimana sih ngoling gua kan katanya main di Cengkareng. Itu iya ini Cengkareng Timur, ini Cengkareng, ini Cengkareng. Berarti gua salah datang. Benar, benar. Gue turun bro dari sini nih. La ilaha illallah. Ini bener kan gue bilang Cengkareng, Lot. Di Cengkareng Malenong masih hebat. Alhamdulillah. Masih bisa main. Mayoritas di sini orang Betawinya masih banyak. Ini masih bisa main di Cengkareng. Di Kalideres Malenong udah nggak bisa main. Lah, Emang apa? kata Kan banyak- siapa? Iya kan banyak halaman ya. Enak aja, mau udah orang banyak orang Betawi, orang semua orang suka Betawi. Di Kalideres udah nggak bisa. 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 Kalau dianggap mah bisa. Ya, bagaimana mau bisa di Kalideres? Nurunin gambang, gambang kanyut. Nurunin kelomong, kelomong kanyut. Bagaimana mau bisa main? Ini bego dia apa kita sih? Ah. Dulu sini. Gue mah kata kali serius. Iya. Kalau di Kalideres mah kita nggak bakal bisa main. Iya. Iya, gue bikin nggak ada halamannya. Kalideres asal ditaruh gambang, gambang nganyut. Taruh kelomong, kelomong nganyut. Ya kan kelomong, lu juga nganyut. Gue mah kata kali apa di kecamatan Kalideres. Lah kali lagi banjir suruh main, najis gue mah kagak mau. La ilaha illallah, buat kalau ngomong seenaknya aja ya. Ya, kalau kita pikir sudah. Lah, dipikir orang gila. Ini kita kerja nggak ada kerjaan, pengangguran, pakaian doang pada rapi. Lu udah kerja belum? Buset, lu masih nganggur? Nganggur gua Lot, pakaian doang keren. Kok nggak ngajak-ngajak? Ya Allah, ya Robi. Orang nganggur kata nggak ngajak-ngajak. Gua kalau bukan dinas pariwisata kita mau nggak kemana. Sekarang mah zaman sekarang mah kalau masih nganggur aja berarti lu namanya males. Ya udah nyari kerjaan kemana-mana sih Lot. Udah aja lu ikut gua dah ke Ramayana. Nah, ada kerjaan? Kerjaan. Ngapain? Gajinya seminggu itu 10 juta. Alhamdulillah. Ini 10 di juta atas kontrakan UMR, 2 di atas juta. UMR. Ya, UMR. Seminggu UMR. 10 juta. Iya. Kerjanya ngapain Lot? Tinggal ngeluarin barang doang. Ya lah gampang itu. Di Ramayana ngeluarin barang. Mau Bang, mau Bang Haji? Saya dah. Saya mau rajin orangnya. Tadi ibu banyak Ah. pada belajar. Iya, ngeluarin barang mah aduh. Iya, gila, ngeluarin 10 juta. barang. Bagian gudang berarti. Iya, bagian gudang. Gua mau. Udah, mau. kita jaganya di pintu aja. Lah kok di pintu sih? Ya kan barang kita keluarin gitu kan. Kerjanya ngapain? Ngeluarin barang doang. Ya, iya, gampang itu. Mau. Saya berdua, ngapain berdua. kerjaannya? Iya. Kan ibu-ibu banyak belanja tuh. Iya. Banyak belanjaan. Ah, ah. Lu tinggal ngeluarin barang doang. Barang ibu-ibu belanja. Lah barang lu. Oke. Lah, iya, ada Habis. ibu-ibu liwat nendeng belanjaan. Bu, lihat. Ya. Bolot PA. Sekalinya masih kerjaan begitu. Kalau ibu-ibu belanja, kalau bocah sepet. La ilaha illallah. Lu mau aja. Lah gua mau pikir namanya gua nganggur, gua mau aja mau ngeluarin barang gila kali lu. Yang lain ngapa Lot? Yang lain kali Yang gitu. lain, lu mah nyeksa temen mulu. Tanya, gua tanya lu kan. Malu Lot kalau misalnya orang-orang ngeluarin barang gua mah. Urusannya ribet. Ya bukan kalau ABG yang belanja nenek-nenek kita keluarin barang. Ah, rokok. Mana aku? Eh, rokok. Apaan? Itu punya bocah tuh. Mana? Itu tuh. Eh. Punya bocah mau dipungut sama gila. Dikira rokok. Emang lu udah kerja lo? Ah, lu udah kerja emang? Ya alhamdulillah sih. Alhamdulillah. Udah berarti ya? Nganggur. Tanya! Gantian. Nanya pelan-pelan, jangan keras-keras terima orang budek. Oh. Bang Bolot, Bang Bolot emang udah kerja. Ya, Pak. Bang Bolot udah kerja. Aduh. Tanya yang bener dong. Eh, Bang, abang udah kerja bang. Lu bisa nyopir nggak? Wah, nyopir banget. Saya kemarin bawa mobil nyopir sendiri. Bisa nyopir nggak? Bisa. Bener. Iya. Udah nyolong mobil. Bang nyolong mobil itu kenapa bang? Saya kan masa suruh nyolong mobil, gila kan orang. Enak tuh, Dur. Enak apaan dong nyolong mobil? Digebukin orang sekampung lu. Siapa tahu kalau misalnya lu nyolong mobil, ntar kan gue bisa besok lu di penjara. Buset, temen dua-dua nyumpahin gua kagak mau gua. Tadi ada cewek yang nanyain lu, Lot. Ibu-ibu. Ibu-ibu nanyain lu tadi. Lu ketemu ibu-ibu. Iya. Oh, ikan pedak lewat nih. Ini main lenong salah, keluarnya dari sana tolol, pulang. Bego banget lu main lenong lama-lama. Tolol banget. Lenong ini. Tolol dari sini keluarnya nih. Bego Orang mah banget lu. lenong ada pakemnya, Bang. Dari sini nih. Keluarnya nggak mau dari sana, emang gua punya Keluar rumah. kanan, masuk kiri, ini mah keluar kiri. Lewat sini nih, kemarin aja nih, begitu tuh, kemarin. Dari situ, nah pas bener nih. Sana sana. Banci lu mau kemana? Ikut aja. Rumah-rumah ada perempuan ikut aja kali aja kebagian. Mau ngapain nih? Nah, itu dia. Ini si Udin ini nih, Udin. Temen kita juga Udin, temen dia udah kerja. Cewek. Udin. Tuh, bang sama cewek dia banyak. Udin sama cewek. Kita ceritanya mau ke pasar ya. Buset, ke pasar, ke ayam kali kalau. An, cewek an. Itu. Ini cewek mungkin temannya Udin apa siapa? Godain dong. Siapa yang menggodain biang singkong? Ini godain dong. Kok pakai ditawarin? Kan nggak ada orang merawang pur gua doang nawarin. Oh begitu ya? Ya belah ibu kan. Buset, udah tua loh. Sembarangan. Nyabla-nyabla aja. Walau Bukan. Jangan suka melecehkan wanita. Wanita itu adalah ibu kita. Aku bukan melecehkan. Itu lo ngomongnya. Nanya gua, nanya kalau bukan bilang bukan. Abang, abang, Ya. jablay itu bukannya yang di nasi padang pakai santan. Itu jablay yang di tukang nasi padang. Ah, yang itu pakai dia. santan. Halo cewek. Halo. Halo cewek. Halo. Halo. Sini dong. Ini dong. Abang kencingin. Abang kencingin. Sakit nih. Gila. Oke. Enak aja bang kencingin lo. Emangnya wes umum. Lu ngikutin aja. Ini. Ngajarin yang bener dong, ngajarinnya. Hai, Hai. wanita. Wanita. Wanita itu Saya adalah. waria. Tanya. Hai. Wanita. Hai wanita. Hai. Ini di sebelahnya toples emping. Din, ini siapa? Ini majikan gua. Oh, udah kerja. Oh, udah. Alhamdulillah aku udah kerja, Ma. Makanya lihat dong. Iya. Dangdangan gua. Sedang dang nang dandanan. Hebat. Gua nggak sangka lu. Ngapain tuh orang tua? Ini majikan lu apa? Ini ngapain sih? Lu ngapa jadi kayak ayam mau berantem? Bukan kayak mau berantem. Mana lehernya kayak robot begini aja. Aduh, sakit tangannya. Lu nabrak ginian aja lu. Oh, udah tua ngincer belakangnya begini. Nah, ini majikan Mau ngapain mau nyedengin rumah? Ini majikan gua. Ini majikan lu? Iya. Oh, mau kemana? Mau ke pasar. Ke pasar. Mau ke pasar, ke mall. Oh, ke Cengkareng aja banyak sekarang, ke Cengkareng itu udah maju. Semuanya juga aman, kondusif. Kalau mau jalan-jalan ke Cengkareng juga enak. Mau beli bursana, biasa. Apaan? Bursana Wardirta. Ke Bursana. Busana. Sana, Bang, fashion, fashion. Ah, Bilang dong, busana jangan bursana. Bilang dong busana ke bursana. Iya, itu. Karena bus ininya lagi nggak ada. Iya. Maksud Kalau mau busana, saya bilangin sekarang lagi tren. Pokoknya kalau ada cewek, ini boleh sih kenalan. Ah. Tapi kan balik kita harus yang sopan. Iya. Iya nggak? Namanya di jalanan mah punya siapa aja. Abang, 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 ada apa itu? Abang, abang, aduh abang, ada anjing. Ada anjing, ada anjing. Abang, makhluk apa itu? Itu makhluk jadi-jadian. Nah, ini orang-orangan sawah. Kok ada banci Taman Lawang? Di sini tuh banyak tukang abu gosok. Apa? Kita dikatain tukang abu gosok, apa? Oh, Bang, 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 bentar ngomongnya pakai mic. Salah. Buset, hidung gua dimikin. Lah geli amat, Pak. Cantik montok demplon mungil. Yang kita cari, Bang. Ini cewek cantik banget, bakalan gue jadi bini yang ke-40. Yes. Takut, Bang, takut. Gaang. Jangan ngomong. Ir. Os. Buset, udah kayak ayam. Jurus apaan itu dia keluarin? Gua mah. Gua meloyar, gua mah. Abang, aku takut, aku mau diculik. Tak usah takut lagi, tak usah takut lagi. Lu mah jadi jago lebay banget sih, Bang. Bukan jago jadi lebay. Casing gue emang begitu, tapi hati gue iblis. Wah, Lu iblis pakai begitu. Tak usah takut lagi, tak usah takut lagi. Boleh abang kenalan? Nggak mau, atuh. Mau dong, mau dong. Atuh. Mau! Eh, kalau kamu takut sini. Aku takut. Oh my God. Bang, gimana Bang? Sini nih, ini yang ke sono, saya yang kemari. Lah, Iya, Bang. Terserah dah mau diapain saya terima. Idih, amit amit. Lu jeruk jadi makan jeruk itu mau Bang. Nih, ini preman-preman sini biasa nih. Iya, saya Din, Din, takut, Bang. ini preman-preman sini. Belum juga insaf juga dia pada ini. Gua geng yang punya pasar daerah sini, yang punya kekuasaan. Lu orang-orang mana? Gua gang sono nggak nyombong. Buset, Gerakan banget dia. gerakan dia rumahnya. Dia ini orang-orangan sawah. Gua tentangnya dia. Yo, centeng, centeng, centang. Baru belajar ngomong ya? Kenapa jadi pada banci semua di sini? Perasaan gua gagah banget. Kamu kok Itu. Iya. ini siapa? Wanita itu siapa? Maaf ya, Bang. Ini emang sih tempat umum, tapi kelakuan yang sopan. Ini Tuh. wanita atau perempuan? Gua ini jawara preman, nggak ada sopan-sopannya. Oh. Bukan ngomong sombong, jangankan lu aparat kagak ada yang berani deketin gua. Waduh, takut. Karena gua bau. Tolol. Baunya jangan pakai ngagul. Orang nggak pernah mandi pagi. Bang, mendingan abang insaf, sadar. Udah berapa tahun abang jadi preman? 40 tahun. Waduh. Tapi umur gua baru 25. Lah, beda amat lu. Gua bingung. Itu kelebihan namanya bohong ya. Yang nambah. Bang, saya pesan, yang namanya preman kapanpun pasti akan dapat bahayanya, akan dapat masa sialnya. Itu mah tanggung jawab gua, jangan makin nasehatin gua. Saya bukan nasihatin, cuma ngingetin. Apalagi ini anak orang main rampas begitu aja. Nggak Emang sopan. kerjaan gua mau begitu. Dikasih diambil, nggak dikasih gua rampas. Oh gitu. Heeh. Ya udah mending kalau begitu abang pulang aja. Saya lagi mau senang-senang sama dia. Ngapain lu mau ngusir gua? Bukan. Ini daerah gua, kekuasaan gua. Lu bikin. Tapi kalau abang nggak sopan sama dia, saya juga nggak suka sifat abang kayak gini. Oh, lu jadi ikut campur urusan gua. Ya, bukan ikut campur, ini kan daerah saya juga. Jahanam lu. Berani lu. Berani. Lu hadapin duluan. 2 depak, 3 depak, 3 atau. Hajar, Bang. Hajar. Ayo. Air. Up, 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 up. Eh. Lu urusannya berantem kagak nih, temen gua tujuh keliling. Lah, siapa yang mau berantem? Gua mau ngomong minggir, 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 ada yang mau berantem. Lu nggak bakal bisa ngalahin dia. Soalnya perut lu gendut. Ayo bang, kalau mau ngadu ilmu. Lu yang takutan duluan, gua yang beranian belakangan. Yang mana-mana yang takut dulu, nanti kalau lu kalah baru udah gua lari pulang. Lu yang gede aja kalah. Oh, oh, taruh, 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 taruh. Di mana-mana tuh berantem tangan dua. Buset, ini udah plek. Main apaan? Dianggap encer amat. Buset. Oh gitu. Boleh bang. Ayo. Ayo. Silakan. Lu segitu doang jatuh lu mah. Lu diapa-apain? Lu jangan bikin Maluku, Maluku. Ya aku. Ayo bang. Lu kalah sama dia. Kalau gua sampai kalah sama dia, gua berhenti jadi jagoan. Percuma. Ayo bang, ayo bang. Mantep Dian, mantep, mantep. Mantep mata lu, nangkisnya baik, nangkisnya baik banget. Kayak tinju ulangan gue mukul kenceng banget. Ih, gimana gitu? Habis mata lu. Terus. Iya. Berantem pakai istirahat, pol dulu. Berantemnya ngasok mulu. Pukulan gue diantepin aja. Jatuhin dia, biar dia sadar. Bang, jangan suka naik delman. Lebih bagus makan kue dadar. Saya tahu abang preman, mendingan abang sadar. Bekasi Pasar Citerep, Citerep pembeli kentang. Lu pergi dari sini emang gua lagi Arab. Lu kagak pergi gua kerja jatuh telentang. Lu tahu siapa gua? Lu ngomong jangan sembarang, banyak yang nonton semua orang. Gua kemari emang berempat lewat sampai iter-iteran. Lu berani gua masukin ke tempat barang. Wah, kepiting menjepit kerang-kerang ada di lubang batu. Pasang kuping biar terang nih, lu kenalin. Paling sepatu. Hah? Untuk sebutin. Ayo lu pergi apa kagak dari sini? Bang maaf ya, saya warga sini, abang warga sini. Saya pengen aman kampung saya, abang cuman yang bikin kiang kerok di daerah. Gua juga mau aman kalau lu pergi dari sini. Ayo, kalau begitu siapa yang berani, siapa yang benar? Oke, kalau Yuk, begitu. musik. jurus Cina. Cina PA. Ada wasita, ada wasita. Woi. Musik, musik. Ini dia si jari-jari. Sayang, sayang, lagunya enak Betawi asli. Ini si jari-jari. Buset. Jago jadi main tapak gunung. Ayo. Capek sedikit tidak peduli. Ayo, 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 ayo. Ayo, matiin, matiin aja. Matiin. Matiin aja, matiin, matiin, matiin. Oh, matiin, matiin. Ya ono. Iya tapi bukan ini. Ini teman kita kawan. Matiin, Bang, matiin, Bang. Ini teman kita kawan. Matiin aja. Ini teman kita, ngapa dia yang dimatiin? Salah. Pokoknya kalau abang belum mau insaf, saya panggil polisi, saya suruh bawa inilah biang kerok yang ada di kampung sini. Gak usah bang. Saya pikir manusia saya doang yang paling kuat, saya doang yang paling jago. Yang namanya manusia emang pasti ada apesnya. Nah, Padahal 40 tahun bang, baru kali ini saya jatuh bang. oh begitu, kenapa? Biasanya mengusrup mulu saya. Menyusruk. Jadi gimana? Kalau lu mau sadar musola masih kosong, masjid masih kosong, lu bawa peci, lu bawa sarung, lu belajar ngaji. Ya, kalau begitu saya bertobat bang. Saya lepas semua pakaian-pakaian saya ini. Ya, rambut lu. Oh, rambut tuh gitu bang. Oh, gue lupa, gue lupa. Lu gak bilangin. Lu lagi yang keren gua asli rambut tuh. Jadi- itu lu salah pakai apa? Jadi begini bang, jadinya. Bener nggak? Terbalik. Udah bener dia. Ya saya bertobat. Saya pengen insaf. Saya mau hidup sama lingkungan. Saya mau ke rumah ke ustazah bang. Salah. Lah, Mau ngapain lu ke ustazah? ustazah janda, tolol. Lu elah tobat masih ngincer Udah, aja. kalau emang lu mau insaf, alhamdulillah ya. Udah nggak bakal ada musim lagi yang mesti kayak gini, ya. Ya. Sampai kapan pun bakal ketangkep. Ya udah kalau gitu saya minta maaf, abang jangan laporin saya ke Ayo, Bang. polsek. Ayo tobat bang. Ya, Kalau begitu semuanya ya, Ya. semuanya ya, Ya, ya. kita kasih tahu sama penonton. Terima kasih banget udah pada nonton di sini. Ya, mudah-mudahan kita ketemu lagi. Sampai di sini cerita Lenong Jali Putra dalam rangka Lenong Keliling ya. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf.